Malawi Today. Okupatsirani nkhani zimasanano ndine Sam Kabambe. Poyamba mitu yake. President Mutharika wachenjeza kuti achotsa ntchito ogwira ntchito mboma akatangale. Adindo apempha kuti achilimike pa ntchito yozindikiritsa anthu za matenda amaso ndi kupereka zipangizo zokwanira. World Bank yati pali chiopsezo chakukwera kwa chiwerengero cha anthu ofuna ntchito m'mayiko aku Africa kuphatikizapo Malawi. Muzamasewero Flames itambanitsana ndi Equatorial Guinea pa bwalo la Bingu masanano mu mpikisano odzigulira malo mu FIFA World Cup. Tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. President Peter Mutharika wachenjeza omwe wasankha ngati nduna za boma komanso akuluakulu a nthambi za boma kuti atsogoze zofuna za anthu komanso apewe katangale omwe akugwira ntchito ndipo kulephera kutero awachotsa. President Mutharika wanena izi dzulo kusanjika mu mzinda wa Blantyre pamwambo olumbiritsa anthu omwe ndikuphatikizapo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena George Chaponda, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka komanso Alfred Gangata omwe ndi nduna ya zamdziko. Kasim Aobi ali ndi zambiri. Malawians were a nation of meetings, endless meetings. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati masomphenya ake ndionesetsa kuti boma likutumikira anthu osati zokhumba za anthu ochepa chabe, kotero anthu omwe akusankhidwa maudindo osiyanasiyana akonzekere kutumikira anthu. Mtsogoleri wati chidwi chake ndi chionesetsa kuti wakonzanso ntchito zachuma komanso kupititsa patsogolo maufulu a anthu, kotero omwe akusankhidwa akonzekere kugwira ntchito monesetsa kuti izi zitheke. Kwa omwe asankhidwa kuti atsogolere ofesi ya president ndi nduna Dr. Justin Saidi komanso wachiwiri wawo a Stuart Ligomeka, mtsogoleriyu wati akuyembekezera kuti awiriwa agwira ntchito modzipereka pofuna kuonesetsa kuti ogwira ntchito mboma akugwira ntchito motsata malamulo komanso mwaukadaulo. Pa nkhawa zomwe anthu ena akupereka kuti mtsogoleriyu sanasankhe chiwerengero cha amayi okwanira pa anthu omwe wasankhawa, Mutharika anati anthu asachite mfulumira kamba kuti iwo amakhulupirira kupereka mwayi kwa amayi kukhala m'maudindo ndipo adakasankhabe maudindowa. Pa nkhani yosankha a Alfred Gangata kukhala nduna, Mutharika ati asankha Gangata kuti ayimirire achinyamata mkayendesedwe ka dziko, ndipo anati Gangata omwe ali ndi zaka 37 azigwira ntchito molumikizana kwambiri ndi ofesi ya mtsogoleriyu. Titayankhula nawo mwambo olumbiritsa utatha, nduna zitatuzi komanso omwe awasankha kuti akhale mu ofesi ya president ndi nduna analonjeza kuti agwira ntchito motsatana ndi masomphenya a mtsogoleriyu. Pakadali pano akuluakulu akuyembekezeka kukhazikitsa tsiku komanso malo omwe kuchitikire mwambo olumbiritsa Enoch Chihana omwe awasankha kukhala wachiwiri mwa achiwiri kwa president wa dziko lino. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aobi. Pakadali pano mtsogoleri wa chipani cha umodzi a Thomas Wezi Kaumba wadzudzula President Peter Mutharika kamba kosasankha nduna komanso mkulu wa polisi omwe akuyankha milandu. Akaumba auza atolankhani ku Blantyre kuti ndizodandaulitsa kuti President Mutharika akukamba zothana ndi katangale komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino kwinaku akusankha maudindo anthu omwe ali ndi milandu. Kuchoka ku Blantyre, Chikondi Mphande walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha umodzi a Thomas Wezi Kaumba wati a Peter Mutharika asawatengera Malawi kokawayesa. Akaumba ati ndizodandaulitsa kuti a Mutharika asankha maudindo akuluakulu kwa anthu ena monga a Alfred Gangata, a Joseph Mwanamveka komanso a Richard Luhanga omwe akuyankha milandu ku mabwalo. Akaumba ati ndizovuta tsopano kukhulupirira Mutharika pa ntchito yothana ndi katangale komanso ulamuliro wabwino pomwe zoyankhula zawo zikusiyana ndi zimene akuchita. Malinga ndi Akaumba ndizodandaulitsanso kuti a Mutharika akuuza Amalawi kuti adekhe ngakhale kuti analonjeza kuti akwaniritsa zina mwa zinthu zimene ankafotokoza akangopambana chisankho. Iwo apempha Mutharika
kuti akwaniritse zomwe analonjeza Amalawi monga sukulu ya sekondari ya ulere, kuperekanso matumba a fetereza anayi banja lililonse. Mutharika posankha anthu amene ali ndi mbiri yoti ali ndi katangale iwo kwayikaso mboma pamene posakulemekeza mtundu wa Malawi. Ndefe ngati umodzi pati tikukhumudwa kuti izi ndizosavomerezeka. Anthu akatangale ndi anthu osafunika kukhala mboma. Koma mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba wati anthuwa ndioganiziridwa chabe, bwalo silinawapeze olakwa ndipo sizolakika kuwasankha. Dziko lino ndi dziko limene limatsatira malamulo, ndipo malamulo akulu a constitution amaneneratu mmenemo kunena kuti munthu aliyenseyo ngati kuti akutenge udindo, kuti utenge udindo uone pakhale kuti munthuyo sadamangidwepo kapena sadampeza olakwa ku khoti, ndipo angatana mpeza olakwa mwina mwake athedzakapo zosachepera 7, ndi pamene mwina mwake ungathe kuti anthu akukhululukira kenaka nkukupatsa nkutenga udindo woti nokatumikire anthu. Malamulo akutero. Malamulo otu sakunena kuti munthu akangokuganizira kuti iweyo ndi olakwa ndiye kuti pamenepo ndi olakwa. Ayi. Ndipo ngati akangokuganizira ayi usatenge mpando wina uliwonse ndipo asakupatse mpando wina uliwonse. Malamulo sakutero. Titeronso kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi katswiri wa malamulo a constitution. Amazidziwa bwino ndiye kudya kwake, moyo wake wakhala kupanga zimenezizo. Ndiye iyeyo akudziwanso malamulo a dziko lino. Analemba nawo kuti constitution, ndipo iwoze konzata anali amene amathandizira kuti constitution mali muno ikhalebo. Ndiye akudziwa, ndipo amadziwanso page by page ya malamulo amene muche. Akudziwa una kuti pamene munthu uli wongoganiziridwa sikuti wapalamula pamenepo utakupatsidwa udindo. Mabungwe ona zolemba anthu ntchito ndi omenyera ufulu wa amayi ayikira kumbuyo pempho la mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti nthambi zomwe sizaboma ziganizire zoyika amayi maudindo akuluakulu kuti athandizire pa chitukuko cha dziko lino. Poyankhulapo pa nkhani, mkulu wa bungwe la Employers Association of Malawi George Kaki ndi omenyera ufulu wa amayi alingalireni mihowa ati pempholi lithandiza kukwaniritsa malamulo olemba anthu ntchito mofanana posatengera kuti wina ndi wamuna kapena wamkazi. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Polankhula dzulo ku nyumba ya Sanjika pamwambo olumbiritsa zina mwa nduna zake, mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wati pa chikonzero chake chosankha maudindo anthu oposa 200 aonetsetsa kuti mgululi mukhala amayi. Ngakhale anayamikira mabanki kuti adayika amayi maudindo osiyanasiyana, Mutharika ati kampani ndi nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo mabungwe zilengerepo chitsanzo. Izitu zasangalatsa mmodzi momwe amamenyera ufulu amayi alingalireni mihowa. Tinaona kuti president akutsata ndithu zimene timakambirana ku magulu athu amene timafuna kuti tikweze azimayi pandale komanso pa ntchito za chitukuko, chifukwa ananena kuti amva zina zimene anthu tinadandaulira kuti mwina president muyang'ane kayikidwe ka azimayi maudindo, komanso ananena kuti ayi ndangoyamba kumene ma positions amene ndasankha mu cabinet ndi atatu okha. Ndipo mkulu wa bungwe lona zolemba anthu ntchito George Kaki wati pempho la Mutharika ladza mu nthawi yake. Timafuna tingotsindika kuti ifeyo ngati bungwe loyimirira anthu olemba ntchito tinachita kafukufuku kuti tione kuti kodi amayi akuchita bwanji m'malo mogwirira ntchito, ndipo tinapeza kuti pali zina ndi zina zimene tingathe kuchita ifeyo kuti tifikire pa mulingo oyenerera. Dziko lino lili ndi lamulo lomwe limalimbikitsa kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo pa ntchito. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yati chiwerengo cha anthu ofuna ntchito m'mayiko a Africa chipyola 600 million pofika mchaka cha 2050, zomwe zibweretse mavuto kudza ntchito ku Malawi komanso mayiko ena. Kudzera mu ripoti lomwe banki yatulutsa, World Bank ikulangiza mayiko kuti achilimike kuti ntchito zosiyanasiyana kuphatikirapo zamaphunziro zipite patsogolo, komanso kuti achotse zotsamwitsa zomwe zikulepheretsa kampani kuchita malonda moyenera. Mkulu wa bungwe loyimira olemba anzawo a George Kaki wati boma liyambira ikachidwi kuthana ndi mavuto azachuma omwe alipo, monga kusowa kwa ndalama zakunja,
kuti ntchito za malonda zipite patsogolo. Kenford Mdima walemba ripoti. ngakhale kuti lavomereza kuti chuma cha maiko ambiri mu africa chikuyenda bwino, lipoti la World Bank lati chiwerengero cha anthu m'maiko aku africa chikukula kwambiri. Lipoti ili likuti pofika mu 2050 anthu oposa 600 million ku africa akhala kufuna ntchito, zomwe likuti zidzetsa mavuto ochuluka okhudza ntchito m'maikowa. Mkulu wa bungwe loyimira olemba anzawo ntchito la Employers Conservative Association of Malawi, a George Kaki, wati ndondomeko ya Malawi 2063 ikhoza kuthandiza pa nkhawa zomwe World Bank ili nazozi. Koma iwo atsindika kuti boma liyambira thana ndi mavuto azachuma omwe alipo, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kuti chuma chikhale mchimake. Chuma chathu sichikuyenda bwino chifukwa cha zinthu zingapo. Zina mwa izo ndi kusowa kwa ndalama yakunja ndi kukwera mtengo kwa katundu pansika. Izizi zikuchititsa kuti tilephere kupanga ntchito zimene tingathe kukwaniritsa. Katswiri wa zachuma a Abel Mwenwanda naye ali ndi chikhulupiriro mu ndondomeko ya Malawi 2063, koma watsindika kufunika kwa mgwirizano kuti ndondomekoyi itheke. Kwathu kuno sitisowekera mapulani kapena malingaliro abwino amene angatithandize kapena kumene tifuna tikapite kapena tsogolo kuti ndilotani. Chimene tikusowekera pali pano ndi changu tochitapo kanthu pakumene tikufuna tikapite komanso pa mavuto amene tili nawo. Izi zikuchitika pamene Amalawi kuti boma latsopano la Peter Mutharika lithana motani ndi mavuto azachuma omwe alipo. M'malo mwa zodi takulandiraniso tionenso mitu ya nkhanizi. President Mutharika wachenjeza kuti achotsa ntchito ogwira ntchito mboma akatangale. Adindo awapempha kuti achilimike pa ntchito yozindikiritsa anthu za matenda amaso ndi kupereka zipangizo zokwanira. World Bank yati pali chiopsezo cha kukwera kwa chiwerengero cha anthu ofuna ntchito maiko aku Africa kuphatikizapo Malawi. Muzamasewero Flames ndi Equatorial Guinea, masewero a Flames ndi Equatorial Guinea ozigulira malo mu FIFA World Cup omwe analipo madzulo ano alephereka. Popitirira ndi nkhanizi, pomwe lero dziko la Malawi pamodzi ndi maiko ena pa dziko lonse akumbukira tsiku loona zamaso, unduna wa zaumoyo wati anthu oposa 200,000 ali ndi vuto lamaso mdziko lino. Mneneri mbungwe wa mneneri mundunawo Adrian Chikumbe wati izi ndi zodandaulitsa kamba kuti anthu ambiri omwe amapezeka ndi vutoli akanatha kuthandizidwa vutoli linakapezeka mwansanga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli la madotolo a maso a Dr. Thokozani Zungu wati kusowekera kwa zipangizo zothandizira odwala ndi vuto lalikulu lomwe akukumana nalo. Tidakali mu nkhani za umoyo, akatswiri aza umoyo achenjeza kuti dziko lino litha kupezeka ndi anthu opezeka ndi nthenda ya kansa ya khomo ya chiberekero atsopano opitirira 22,000 komanso anthu 15,000 atha kudzamwalira pofika chaka cha 2030 ngati sichilimika kuthana ndi nthendayi. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha boma la Salima, Angela Nyongani Sakwata, wati dziko la Malawi lili pa nambala yachiwiri pa dziko lonse pa mndandanda wa chiwerengero cha anthu opezeka ndi kansa ya khomo la chiberekero komanso loyamba pa chiwerengero cha anthu omwe akumwalira ndi nthendayi. Ferguson Pabuli ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pamene dziko lino likukonzekera kampeni yakatemera wa nthenda ya kansa la khomo la chiberekero yotchedwa Human Papilloma Virus HPV/H cohort yomwe ikhazikitsidwe pa 27 mpaka pa 31 mwezi uno, akuluakulu za chipatala mboma la Salima adachita mkumano ndi atolankhani kuti awaphunzitse ndi kuonetsetsa kuti akulimbikitsa pa nkhani yozindikiritsa anthu zakupewa kwa kansa ya khomo la chiberekero komanso kuthana ndi mauthenga abodza okhudza katemerayo. Ofalitsa nkhani pa chipatala cha boma la Salima a Angela Nyongani Sakwata ati zikhulupiriro komanso mauthenga osalondola zidakhudza kaperekedwe ka katemera m'makampeni ambuyomu, ndipo ulendo uno akulimbikitsa anthu kuti akhulupirire zidziwitso zotsimikizika za umoyo. Choncho Asakwata alimbikitsa atsikana onse azaka zapakati pa 9 mpaka 18 kuti alandire katemerayo. Atsikana amene ali azaka za msinkhu wa pakati pa 9 ndi 18 nthawi imene tikhala tikupereka katemera aonetsetse zonena kuti alandira nawo katemera amene kuti nawonso akhale kuti akutetezeka ku matenda amene wawa. Kumbali yawo wofalitsa nkhani pa khonsolo ya boma la Salima a Faustina Mkandawire ayamikira akuluakulu a za umoyo m'bomali
pokonza mkumanowu ponena kuti uthandizira atolankhani kufalitsa mauthenga moyenera. atolankhani ndofunikira kwambiri, tifuna iwo atithandizire kuti uthenga ufalitsike ufike patali, kuti katemerayo akamazaperekedwa anthu adzakhe ndi chikhulupiriro kuti ndiothandiza ndithu kupewa matenda amenewa a khansa ya khomo la chiberekero. Unduna wa zaumoyo kudzera mu kampeni ya katemera wa HPV mat cohort ukulunjika kwa amayi komanso atsikana a zaka zapakati pa 9 mpaka 18 omwe adalephera kulandira katemerayo kuyambira pomwe ntchitoyi idakhazikitsidwa mchaka cha 2019. Mwaro mwa Zodiac kusalima Denefetson Pabuli. Bungwe la Amref Health Africa lati zipatala zimene zimapezeka madera amene ndovuta kufikirako zimakumana ndi mavuto pa nkhani yopereka katemera zomwe zikusonkhaneza kupereka ntchito za umoyo zabwino. Wachiwiri kwa mkulu woyang'ana ntchito za bungweli Faith Kamanga wanena izi adapereka thandizo la mankhwala ndi zipangizo zina zothandiza ntchito za umoyo ku ofesi yoona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba. Temwa Nyirenda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri woyang'anira ntchito za Amref Faith Kamanga ati madera aku Blantyre, Lilongwe ndi kumpoto kwa boma la Mzimba kukuonesa kuti anthu ambiri sakulandira katemera kusiyana ndi madera ena. Iwo anali ndi chifukwa chake aganiza zothandiza zipatala za maderawa. Tinaona magapsi amene ali mu district mwathu muno kuti pali madera ena amene anthu satha kupeza thandizo ma facilities omwe ali. For example, kuchoka ena manyumba mwawo kuti akafike facility amatha kuyenda mtunda wautali kuti akalandire thandizo. With ma outreach clinics amene tikupanga mu district munomu timaonetsetsa kuti tizikafikira anthu madera kwawo komwe akukhala kuti asamathenso kukhala ndi nthawi busy yonena kuti iwo achoke kwawo kupita kuchipatala. Polandira thandizoli, mkulu woona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba Love Mukawaye anathokoza bungwe la Amref chifukwa cha thandizoli ponena kuti lafika mu nthawi yake ndi kuti zithandizo odwala amene amapezeka ku madera ovuta kufikirako kuti azipeze thandizo la za umoyo. Katundu yodi ndofunikira kwambiri chifukwa choti monga mudziwa ifeyo ngati boma sikuti timakhala ndi chilichonse, timadalira mabungwe kuti azitithandiza, ndipo zina zimene mwaona apa ndizoti ifeyo tinalibe ndi zofunikira ndithu kwambiri. Olochofunikira kwambiri kuti katundu wabwera kuti atithandize kuti ma services athu akhale apamwamba. Wina mwa katundu amene waperekedwa ndi monga panado, amoxicillin, zipangizo zoyezera nthenda ya BP ndi kungotchulapo zochepa chabe. Malingana ndi bungwe la Amref, zipangizozi ndi za ndalama zokwana 191 miliyoni kwacha. Bishop Martin Tumbuka wa Diocese ya Karonga wati dziko lino likufunika ntchito zochuluka zotukula anthu amidzi pa chuma ndi cholinga choti litukuke. Anthu ayamika project kuti yathandiza kwambiri kuti akhale ndi chakudya chokwanira ndi kudzidalira pa chuma. Iwo yankhula izi dzulo atayendera ena mwa manja omwe akupindula ndi ntchito yopereka thandizo kwa masiye koma anavutika ndi achinyamata. Adams Udaninge walemba ripoti ili. Poyankhula ndi atolankhani atacheza ndi mabanja amene akupindula pansi pa project ya Integrated Support for Orphans, Vulnerable Children and Youth mdera la mfumu yaikulu mwila ng'ombe, Bishop Martin Mtumbuka wa Diocese ya Kalonga ati project yathandiza kwambiri kuti mabanja akhale ndi chakudya chokwanira komanso kuzidalira pa chuma. Bishop Mtumbuka anafotokoza kuti kudzera banking konde mabanja ambiri akutha kupeza ndalama zochuluka choncho kuyitisa kuti achoke mu nsinga za umphawi ndi kuyamba kuzidalira pa okha. Nangoona kuti anthu akukondwa ndipo nyumba wakuzenga izo vikali wakatondekamba chakumtikondose chomene. Nangoonanso awa kuti tikujiwa kana ntuloka bank mkonde awakubwerekesana ndalama kuona kuti ndalama zokusanga ndisinandikonadi yo chomene. Niso nangoona madrawa akajimika kuchigawa chino chomene limoza pala chino chimoza tikona kusintha kuti pakujima wanjizenge kupanjirenge kupasi chomene. Kumbali yake mkulu oyendesa ntchito za bungwe la Lusuliro Community Care Joseph Kimangira anafotokoza kuti bungwe lawo lakhala likuthandiza mabanja amene ali ndi vuto la njala maka powapasa ndalama zogula chakudya mu nyengo yochepekedwa kwa miyezi 5. Colin Mwalungu ndi mmodzi mwa mabanja amene akupindula ndi project
project ya integrated support for orphans, vulnerable children and youth ikugwiridwa m'maboma akalonga, chitipa komanso lumphi ndi thandizo la ndalama lochokera ku banja la Copels la ku Mexico. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement. Mu zamasewero tili ndi nkhani yomwe ikutipeza kumene breaking news. Masewero apakati pa team ya mpira amiyendo wa dziko lino ya Flames ndi team ya Equatorial Guinea yomwe amenera kuchita madzulo ano pa bwalo la Bingu ku Lilongwe alephereka. Masewero anali odzigulira malo mu mpikisano wa FIFA World Cup. Malingana ndi kalata yomwe bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la FAM latulutsa, izi zachitika kamba kuti team ya Equatorial Guinea sinafikebe mdziko lino kuchokera kwawo. Mtolankhani wathu wa masewero Bright Kanyama ali ndi zambiri. Dziko lino ya Flames imeneka kumana ndi Equatorial Guinea madzulo ano kuyambira 6 koloko pa bwalo la Bingu, koma bungwe la Football Association of Malawi mu mphindi zapitazo yatulutsa kalata imene kuonetsa kuti masewero amenewa sachitika. Malingana ndi zifukwa zimene afotokoza mu kalata imeneyi ndizonena kuti timu ya Equatorial Guinea sinafike kuno ku Malawi potengera kuti pali zotsamwitsa kumbali ya kayendedwe kawo. Kumbukirani kuti timu ikuchokera kutali ku Equatorial Guinea akugwisa ntchito ndege ndi zina zotero, ndi kalata ikuonesa kuti timu iyi kufikira panopa sinafike mdziko muno, ndipo pali zokambirana zimene zakhala zikuchitika kuti aonetsetse kuti menapatha kukhala solution kapena kuti ngati yankho pa vuto limeneli, koma zikuoneka kuti zakanika kuti sizingathe kuti timu ifike mu nthawi yake yoyenera kuti pofika 6 koloko game imene ichitike. So mwachidule FAM yatulutsa kalata kudziwitsa Malawi kuti masewero amene sachitika. Pali mafunso ambiri amene Malawi ali nawo kunena kuti sopano amene anagula matikiti zikhale motani. Zimenezo titsimikizire tikamva kuchokera ku Football Association of Malawi kuti mwina dongoso lake likhale motani, koma nkhani ndimene kuti masewero amenewa sachitika madzulo ano malingana ndi kalata imene bungwe la FAM latulutsa. Apaso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zikoma tisanasiyane tionenso mitu yake. President Mutharika wachenjeza kuti achotsa ntchito ogwira ntchito mboma akatangale. Adindo awapempha kuti achilimike pa ntchito yozindikiritsa anthu za matenda amaso ndi kupereka zipangizo zokwanira. World Bank yati pali chiopsezo chakukwera kwa chiwerengero cha anthu ofuna ntchito m'mayiko aku Africa kuphatikizapo Malawi. Muzamasewero a Flames ndi Equatorial Guinea odzigulira malo mu FIFA World Cup omwe analipo madzulo ano alephereka. Kwezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Sam Kabambe, zikomo pokhala nafe.